אונז האלט מיר דף מ ז עמוד ב', אינגאנצן אונטן תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש שליחות sponsor רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. תנו רבנן, געלערנט אין א ברייתא, שחט שני כבשים על ארבע חלות, ער גייט כשיעור חזון איש, ער וויל האבן extras, אויב אזוי שעכט ער די צוויי שעפעלעך פון שביעות, אנשטאטס עסן צוויי ברויט האט ער צוגעגרייט פיר ברויט, so ס'איז קלאר אפיציעל דארף מען האבן צוויי פון זיי, די פראבלעם איז אלע פון זיי האט מען געקויפט מיט געלט פון הקדש, נאר צוויי פון זיי ווערן כשר מותר באכילה דורך די עבודה פון די שעפעלעך, וואס זאל ער טון מיט די אנדערע צוויי? ווי גייט מען זיך דא א עצה געבן? איז מושך שתיים מהן, נעמט ער any צוויי פון זיי פון דער group, און מניפן און הייבט עס אויף צוזאמען מיט די כבשי העצרת, מ ח עמוד א', והשאר נאכלות בפדיון די אנדערע קען מען אויסלייזן, די גמרא וועט מסביר זיין וואס ס'הייסט דורך א פדיון. אמרו רבנן קמיה דרב חסדא האבן חזל די חכמים איבערגעזאגט די ברייתא פאר רב חסדא, און זיי האבן צוגעלייגט, הא אז די ברייתא דלא כרבי קען נישט שטימען אזוי ווי רבי, די רבי, אויב ס'גייט יא אזוי ווי רבי, כיוון דאמר שחיטה מקדשא, היות רבי האלט אז די שחיטה איז מקדש די ברויט, דפריק להו היכי, וויאזוי לייזט ער אויס, וויאזוי איז שייך אויסצולייזן די ברויט? אי דפריק להו מעברא, אויב ער גייט עס אויסלייזן אינדרויסן פון די עזרה, כדי מ'דארף דאך האבן א פדיון, און מילא גייט ער אויסלייזן מיט געלט, כיוון דכתיב והניף הכהן אותם על לחם לפני ה', דאס מיינט די עזרה, דו נעמסט עס ארויס אינדרויסן, איפסי להו ביוצא, ווערט עס disqualified, נעמסט עס ארויס פון די עזרה, אויב אזוי קען נישט זיין, אי גבוה אויב דו גייסט טון אין די עזרה, קומט אויס דו האסט צוויי וואס זענען חולין, הא מעייל חולין לעזרה ביסטו עובר אויף די איסור פון אריינברענגן, דורך זיינע מעשים ווערט קלאר אז צוויי פון זיי זענען חולין, ער איז גורם ס'זאל זיין חולין בעזרה. obviously גייט מען מוזן זאגן די ברייתא שטימט נישט אזוי ווי רבי, נאר ס'גייט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, און לשיטתו ווערן נישט די ברויט קדוש בשחיטת בקדושת הגוף אפילו נאך די שחיטה, ס'ווערט נאר קדושת דמים. אויב אזוי, לויט רבי אלעזר ברבי שמעון, קען איך נעמען צוויי פון די ברויטן פון די פיר, whichever one it is, צוויי פון זיי גייסטו מאכן תנופה, שפריץ די בלוט פאר יענע צוויי ברויטן, נאכדעם נעם ארויס די אנדערע צוויי ברויטן לייז עס אויס, אויב אזוי גייט מען קענען עסן אלע אלע ברויטן. די ערשטע צוויי ברויט זענען די שתי הלחם, דאס גייען נאר כהנים עסן, די אנדערע מענטשן גייען קענען עסן די צווייטע צוויי ברויטן. אמר להו רב חסדא, האט רב חסדא געזאגט, לעולם אין אמת אריין וועל איך דיר זאגן כרבי, עס קען יא שטימען אזוי ווי רבי, איפרוק להו גואי מען לייזט עס אויס אין די עזרה, וחולין ממילא קא הויין, ס'געשענט פון זיך אליינס, היות דער פודה האט נישט אריינגעברענגט די ברויט בשעת ס'איז געווען חולין, אויב אזוי האט ער נישט עובר געווען די איסור פון אריינברענגען חולין בעזרה, די איסור איז אריינצוברענגען די חולין לעזרה, אזוי ווי די לשון פון די ברייתא דא, די לשון הגמרא, מעייל חולין לעזרה, that's the problem, אבער ס'ווערט חולין בעזרה, נישט געפערליך, ס'געשענט פון זיך אליינס, ביסטו גארנישט עובר. אמר ליה רבינא לרב אשי והתניא, אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, כשהוא פודן, א צווייטע ברייתא, ווען מען לייזט אויס, מען רעדט וועגן די פאל, ווען ער לייזט זיי אויס, אין פודן אלא בחוץ, אינדרויסן פון די עזרה, אלס די איסור פון חולין בעזרה. זאגט די גמרא הא ודאי כרבי אלעזר ברבי שמעון, די ברייתא איז זיכער אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון, דאי רבי הא איפסי להו ביוצא, אויב איז עס שוין פסול געווארן פון יוצא קען מען עס נישט עסן, just like די ברייתא איז דא מיטן אויסלייזן אין די עזרה א איסור פון ברענגען חולין לעזרה, די זעלבע זאך אין די פריערדיגע ברייתא, גיי איך אויך זאגן אז כ'גיי זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי אלעזר ברבי שמעון נישט אזוי ווי רבי אזוי ווי די חכמים האבן געוואלט זאגן דארטן פאר רב חסדא. ווייל די גמרא דערמאנט דא אז ס'דא א פראבלעם אויסצולייזן לויט די הבנה ווייל עס גורם חולין בעזרה. זעט מען אז א מענטש דארף זיין careful אויף זיינע מעשים זאל נישט גורם זיין א negative זאך even though ער ווייסט אפילו נישט דערוועגן, ער ווייסט נישט אז ער טוט א עוולה, just by default געשעט א שלעכטע זאך. רבי יצחק זילבערשטיין אין תבחי אבי ברענגט ער אז רב ברייש דער רב פון ציריך האט דערציילט אזוי, עס איז געווען א ערליכע איד וואס האט געוואוינט דארטן אין שווייץ, ער איז עלטער געווארן און איז געפארן קיין ניו יארק, קיין אמעריקע, וואוינען מיט די זון. די זון איז געווען א butcher און ער איז געפארן דארטן צו העלפן ער זאל, ווייסטו, די עלטערע יארן זאל ער זיין מיטן זון. און מיטן אביסל שפעטער, א קליינע צייט שפעטער, באקומט א ידיעה דער רב ברייש, אז דער איד האט זיך אראפגענומען די גאנצע לאנגע בארד און פאות, די לאנגע, ער האט געהאט א שיעור חזון איש, א גרויסע בארד און א גרויסע set פון פאות, it didn't make sense, כאילו א helicopter איז אדורכגעפלויגן ווייסט און it just shaved him off, it didn't make sense, דער איד איז געווען א ערליכע איד, א אנגענומענע איד, ווי מאכט sense א עלטערע איד פארט קיין אמעריקע און האט אזא sudden change, ער האט זיך זייער געוואונדערט, און האט אים נישט געוואוסט וואס צו טון, האט אים געשיקט א בריוו צו פארשטיין, help me understand what's going on, האט ער געזאגט איך האב באקומען א תירוץ, א qualified תירוץ, threw me off guard, but give kudos to him, ער האט מיר געזאגט א גוטן תירוץ, האט ער געזאגט, ער איז אריבערגעגאנגען צו זיין זון ארבעטן אין די butcher, און איך האב געפילט אז. מיין זון האט געהאט א חשבון פארוואס ער האט מיר געבעטן קומען וואוינען ביי אים, וואס איז? די butcher איז נישט געווען אזוי גלאט, גארנישט געווען אזוי ווי עס דארף צו זיין, און ער האט געפילט אז אז ער טאטע וועט זיצן דארט מיט א לאנגע בארד און לאנגע פאות, און מענטשן פילן כאילו עס איז דא א משגיח תמידי וואס נעמט אחריות, האט מען זיך גענומען קויפן. איך דארף אנקומען צו מיין זון, איך קען מיך נישט צוקריגן מיט אים, איך מוז וואוינען ביי אים, איך האב נישט קיין ברירה, אבער אראפנעמען די בארד און פאות קען ער מיר נישט זאגן וואס צו טון, אוועקצונעמען א מכשול. האט ער האט ער אראפגענומען די בארד און פאות. האט ער, זעט מען היינט אנדערע מענטשן האבן אויך געהאט guts היינט נאך. על כל פנים, דער שלא לשמה, דאס הייסט דער שלא לשמה, דער לשמה, עבירה לשמה, דאס איז נישט איינגעפאלן רב ברייש. האט הרב זילבערשטיין געזאגט אז נישט נאר ער גייט דארפן געבן דין וחשבון אויפן נישט צושטעלן כשר'ע פלייש פאר מכשיל זיין די עולם, ער וועט נאך דארפן געבן דין וחשבון אויף די בארד און פאות פון טאטן as well. מ'מיינט אז א גארנישט, ער האט נישט באמערקט אפילו, but יש דין ויש דיין. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, לימא תיהוי תיובתא דרבי יוחנן מאי הוא, קען זיין אז ס'דא א אז דער ברייתא איז א ראיה against רבי יוחנן, דאיתמר אונז האבן געלערנט א מחלוקת אמוראים, תודה ששחטו על שמונים חלות, ער האט גענומען א קרבן תודה אנשטאטס 40 חלות, ער מאכט א בר מצוה, ער גייט גיין ברייט, 80 חלות, חזקיה אומר קדשו ארבעים מתוך שמונים, 40 פון די 80, מ'ווייסט נאכנישט וועלכע, אבער 40 פון די 80 ווערן הייליג, די אנדערע 40 בלייבט חולין. רבי יוחנן אומר לא קדשו אפילו די ארבעים מתוך שמונים גארנישט, גארנישט איז געווארן הייליג. נאר די פאל פון די קרבן תודה איז parallel צו די פאל פון די ברייתא לגבי די קרבן פון חג השבועות. ביי ביידע פעלער, די קרבן פון די לעבעדיגע בעל חי איז געווארן געשאכטן מיט די ברויט סאך מער ווי וויפיל ער האט געדארפט. און די ברייתא זאגט אז צוויי פון די ברויט ווערן מתקדש. לכאורה, רבי יוחנן זאגט אז קיין איינס פון זיי ווערט נישט הייליג, דא זעהן מיר אז צוויי ווערן יא. זאגט די גמרא, ולאו מיתמר עלה, האט מען דען נישט געלערנט לגבי די מחלוקת צווישן חזקיה און רבי יוחנן, אמר רבי זירא, הכל מודים היכא דאמר, האט בפירוש ארויסגעזאגט ליקדשו ארבעים מתוך שמונים, די קדשו אז זיי ווערן יא הייליג, אין other words ער ווייסט אז ס'דא 80, און ער זאגט 40 פון די 80 זאלן ווערן הייליג, דאס גייט זיכער חל זיין. אויב אזוי הכא לגבי די ברייתא וואס רעדט ביי די similar פאל דאמר וואס ער האט געזאגט בשביל כבשי העצרת, נישט אז אלע פיר זאלן ווערן הייליג, נאר ליקדשו תרתי מתוך ארבעה, צוויי פון די פיר זאלן ווערן הייליג, פארדעם איז געווארן הייליג, but די default אן זאגן בפירוש אויף אזא אופן, ווער זאגט ס'וועט ווערן מקודש, ממילא האבן מיר נישט קיין ראיה against רבי יוחנן. תנא רב חנינא טירתא, ווערט אסאך מאל ווען מ'ברענגט צו, רבי סטעפאנסקי האט אויסגערעדט, מ'ברענגט צו רבי חנינא טירתא, ס'איז פון די שטאט טיראס, אסאך מאל רופט מען אים טיראנא, פארשידענע nicknames, מ'האט גערופן על שם די שטאט ווי ער איז געקומען. על כל פנים, רבי חנינא פון טיראס האט געזאגט קמיה דרבי יוחנן, שחט ארבעה כבשים על שתי חלות. ביז יעצט האבן געלערנט עקסטרע ברויט מיט א מינימום פון בהמות, די proper number פון בהמות. יעצט flip ט ער עס, פיר בהמות אויף די ריכטיגע amount פון די ברויט. Right? פיר בהמות אנשטאט צוויי, אנשטאט צוויי כבשי עצרת האט ער געברענגט פיר און נאר צוויי ברויטן. איז הלכה מושך שניים מהן, נעם אוועק צוויי פון די בהמות, וזורק דמן שלא לשמן, שפריץ די בלוט פון די צוויי כבשים וואס זענען דארטן געווען, וואס זענען געבליבן, לשם קרבן חג השבועות. שאם אי אתה אומר כן, נאכאמאל אזוי, וזורק דמן שלא לשמן, די ערשטע צוויי גייט ער שפריצן נישט לשם די כבשי העצרת, די צווייטע גייט ער שפריצן לשם כבשי העצרת פון שבועות. שאם אי אתה אומר כך, נאר טאמער דו גייסט מתיר זיין צו שפריצן די בלוט פון די ערשטע צוויי, און נאכדעם גייסטו שפריצן די אנדערע צוויי שלא לשמם, אין other words גייסט זאגן, די יום טוב'דיגע שבועות'דיגע קרבנות זאלן זיין number one און two, די נישט יום טוב די רעגולער שלמים וואס מ'גייט יעצט מאכן גייט זיין three און four, הפסדת את האחרונים גייסטו גורם זיין אז די צווייטע זאלן זיין אסור באכילה. מה שאין כן ווען דו נעמסט ערשט ארויס די צוויי, זאגסט one און two זאלן זיין לשם רעגולער שלמים, איז די פלייש כשר צו עסן, ס'איז א רעגולער קרבן שלמים קען מען עס עסן. ווען ער וואלט געשפריצט די בלוט לשמן וואלט עס געווען כשר אלץ א שלמים, זיי זענען, ווען ער וואלט געשפריצט לשם לשם די כבשי עצרת וואלט עס אויך געווען כשר, זיי זענען די ערשטע צוויי. אויב אזוי איז זיכער אז זיי זענען qualified פאר רעגולער שלמים, אפילו עס איז געווען שלא לשמן, און נאכדעם טוה די ריכטיגע צוויי לשמן. אויב דו גייסט טון פארקערט אז די ערשטע צוויי זאלן זיין לשם שבועות, די צווייטע צוויי גייען נישט זיין מסודר, פארוואס? די לשמן איז שוין נישט שייך ביי זיי, די ערשטע צוויי זענען שוין געווען לשמן. איז זיי מלך אז די שלא לשמן גייט אויך נישט כשר מאכן ביי זיי, ווייל זיי זענען נישט ראוי צו ווערן לשמן. אמר לו רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, וכי אומר לו אדם, לאדם, זאגט מען דען צו א מענטש, עמוד וחטא בשביל שתזכה, היות דו טארסט נישט טון א certain עבודה שלא לשמה, מיט צו עבירה צו טון, וויאזוי קען מען זאגן פאר די כהן, גיי טו עס זאלסט קענען עסן, in order to save you money, די בהמה זאל נישט גיין אין די garbage, גיי טו א עבירה. מען זעט עטליכע פלעצער אין די גמרא, אז מחשבה שלא לשמה איז א איסור דאורייתא, so in order to save you money גייסטו עובר זיין א איסור דאורייתא, ווי זעט מען אזא זאך ס'זאל זיין מותר? והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת זבחים, אברי חטאת, די אברים פון א חטאת וואס ווער עסט דאס? א כהן קען דאס עסן. שנתערבו באברי עולה, וואס איז געווארן אויסגעמישט מיט די אברים פון א עולה וואס דאס טוט מען אויף די מזבח אינגאנצן. רבי אליעזר, ס'איז יעצט, אונז האבן יעצט דא א two pounder פון אברים, טייל זענען עולה טייל זענען שלמים, but they have different duties וואס מען דארף טון דערמיט. איז רבי אליעזר אומר יתנו למעלה, לייג ארויף די גאנצע batch אויף די מזבח, איי דו האסט דארטן די דם חטאת, די אברי חטאת וואס באלאנגט נישט אויף די מזבח, ורואה אני את בשר החטאת למעלה כאילו עצים, מען גייט עס אנקוקן אזוי ווי firewood, און ממילא איז עס okay צו זיין דארט, מען גייט עס אנקוקן אזוי ווי עס איז lighter fuel, ממילא נישט קיין פראבלעם איז נישט אסור צו טון. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן ניין, מען קען גארנישט ארויפלייגן, ס'דא א צומישעניש, דו ווייסט נישט וואס איז וואס, תעובר צורתן. שיצאו לבית השריפה, לאז עס נעכטיגן, ס'וועט ווערן disqualified, און מ'קען עס נישט ארויפלייגן דארט אין אויוון, האלטן די חכמים. בעסער טו גארנישט און ס'וועט מען עס ארויסנעמען לבית השריפה שפעטער. Now אמאי, פארוואס זאל מען עס לייגן דארט אין די בית השריפה לויט די חכמים? אויב דו זאגסט דא אזא יסוד מען מעג עובר זיין א איסור in order to save other things, לימא זאל מען זאגן עמוד וחטא בשביל שתזכה, מען זאל עובר זיין די איסור פון ארויפלייגן די איברי חטאת אויף די מזבח even though זיי זענען נישט ראוי להקטרה דארטן, די חטאת באלאנגט נישט דארטן, כדי צו פארדינען אז מען זאל נישט קאליע מאכן די איברי העולה וואס באלאנגט אויף די מזבח, אלא מאי זעה מען ניין מען זאגט נישט אזא יסוד, טוה א עבירה כדי מען זאל קענען טון א מצוה. זאגט מיר עמוד וחטא בחטאת בשביל שתזכה בחטאת אמרינן. פון די סארט קרבן, one flavor קרבן, צו א חטאת, און דו גייסט עס טון צו save ן א צווייטע חטאת, האב איך נישט קיין פראבלעם. עמוד וחטא בחטאת בשביל שתזכה בעולה לא אמרינן. צו מישן brands, דאס קען איך נישט טון. So אונז, ביי אונזער שמועס, די כבשי העצרת וואס די שמועס איז אז מ'זאל זינדיגן מיט די כבשים צו פארדינען ביי כבשים, that's fine, איך מעג טון א עבירה, אבער פון, ברענג מיר נישט קיין ראיה פון א פלאץ וואו ס'איז אנדערע מינים, ווי איינס איז א עולה און איינס איז א חטאת, דארט מעג מען טאקע נישט. פרעגט, זאגט די גמרא, עמוד וחטאת בחטאת בשביל שתזכה בחטאת אמרינן, עמוד וחטא בחטאת בשביל שתזכה בעולה לא אמרינן, דאס זאגט מען נישט. So ס'איז אזא situation פון א שאך מאט. די מלבים אין די מגילה ברענגט אויפן פסוק, אסתר האט געזאגט איש צר ואויב המן הרע הזה, שטייט נאכדעם והמן נבהת מלפני המלך והמלכה. זי האט געזאגט, זי האט געזאגט דאס איז דער terrible מענטש, ער איז דערשראקן געווארן, פאר וועמען? פאר די מלך און די מלכה. זאגט ער, ער איז געווארן זייער דערשראקן, אבער לאמיר געדענקען, המן איז דאך בעניני דיומא געווען א גרויסער דיפלאמאט, א גרויסער פאליטיקאנט, ניין האט נישט געמיינט ניין, יא האט נישט געמיינט יא, וואס האט ער זיך אזוי דערשראקן, די מלכה האט געזאגט אביסל לשון הרע, ער האט זיך געקענט אביסל אן עצה געבן, ער האט געקענט דרייען, flip ן, אזוי ווי מען האט דא צוגעזען בימים ההם בזמן הזה. זאגט דער מלבים, אז ווען ס'וואלט נאר געווען דער מלך און נישט די מלכה, וואלט ער מיט זיין געשליפן צינגל געקענט מסביר זיין, ער האט נישט געמיינט קיין שנאה, ער האט געמיינט פאר די benefit of the government, was a way of putting pressure, אלץ וואס איך האב געזאגט אויף די אידן, ס'איז אמת, אבער ס'איז נישט, ער האט זיך געקענט א עצה געבן. די מלכה זיצט דארט, קען ער נישט דרייען, ער האט יא געמיינט, ער האט נישט געמיינט, אז ס'איז יא אמת, ס'איז נישט אמת, ער קען דאס נישט טון אין front פון די מלכה. ווען ס'וואלט נאר געווען די מלכה אליינס און נישט די קעניג, וואלט ער זיך געקענט בעטן להתחנן על נפשו, זיי מיך מוחל, איך האב נישט געוואוסט ביסט א איד, דארפסט פארשטיין, I had no way of knowing, איך האב גארנישט שלעכט אקעגן דיר, איך וועל עס change ען. די פראבלעם איז געווען ביידע זענען דארט געווען, אז ביידע זענען דארט קען ער נישט דרייען, קען נישט דרייען פאר צוויי אנדערע situations מיט איין נוסח אין front פון ביידע ווען ביידע קענען זיך ווינקען מיט די אויגן. קומט אויס די גרויסע פראבלעם איז געווען ווייל די מלך און די מלכה זענען געווען אויף איין מאל דארט. דאס איז והמן נבהת. פארוואס איז ער דערשראקן געווארן? לפני המלך והמלכה ווייל ביידע זענען דארט געווען אויף איינמאל. פרעגט די גמרא וחדא מילתא מי אמר, ביי איין זאך יא, זאגסטו ביי א חטאת מיט א חטאת וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, מען מעג טון א עבירה. איז that so? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא כבשי עצרת, די כבשים פון שבועות, ששחטן שלא לשמן, האט אינזין געהאט א שלעכטע מחשבה, לשם א צווייטע קרבן, או ששחטן בין לפני זמנן, בין לאחר זמנן, ער האט געשחטן לשמן אבער, אדער פאר שבועות, אדער נאך שבועות, הדם יזרק גייט מען שפריצן די בלוט והבשר יאכל, מען גייט עסן די פלייש. אויב די שלמי ציבור פון שבועות זענען געשחטן געווארן שלא לשמם אדער נישט אין די ריכטיגע צייט, even though מען האט נישט יוצא געווען די קרבן פון שבועות, מען קען נישט צינדן חנוכה לעכט אויף פורים, די קרבן נאך אלץ כשר, מען שפריצט בלוט אויף די מזבח לשם שלמים. יעצט ואם היתה שבת, אויב מען האט די כבשי עצרת האט מען געשחטן מיט די נישט ריכטיגע מחשבה אויף שבת, לא יזרק זאל מען נישט שפריצן די בלוט, היות די קרבן איז עולה לשם קרבן שבועות, אויב אזוי איז עס נישט דוחה אלע איסורי שבת, right? נאר א קרבן on the proper date וואס איז א חוב, דאס איז דוחה שבת, anything else איז נישט דוחה שבת. ואם זרק אויב האט ער יא געשפריצט די בלוט אין שבת, הורצה, האט עס אויפגעטון, מען מעג עסן די קרבן, מלהקטיר אימורין לערב, מען קען מקטיר זיין, אבער מען דארף ווארטן צו צו מקטיר זיין די אימורין ביז ביינאכט נאך שבת. אבער ואמאי, פארוואס זאל נישט מתיר זיין שפריצן די בלוט אויף די מזבח אין שבת אפיציעל לכתחילה? לימא זאל מען זאגן עמוד וחטא בשביל שתזכה, זיי עובר די עבירה פון שפריצן די בלוט אין שבת און מיט דעם וועסטו אויפטון אז די קרבן וועט נישט פארברענט ווערן ווייל די בלוט איז נישט געשפריצט געווארן פאר די שקיעת החמה, אלא על כרחך אז אפילו ביי די קרבן אליינס זאגט מען נישט חטא בשביל שתרוויח, זאלסט פארדינען פון דער קרבן. זאגט די גמרא עמוד וחטא בשבת כדי שתזכה בשבת אמרינן, מען זאל פארדינען אין שבת גיי איך זאגן קענסט עובר זיין אויף שבת, אבל עמוד וחטא בשבת כדי שתזכה בחול לא אמרינן אזוי ווייט גיי איך נישט זאגן, ווען די תועלת פון די עבירה איז פאר די טאג, לאמיר זאגן מען האט גע'שחט'ן די צוויי כבשים אין שבועות שלא לשמה, גייט מתיר זיין די אכילה פאר די טאג, that wouldn't be a problem כ'וועל מתיר זיין די עבירה, but ווען די תועלת גייט אנקומען מארגן אזוי ווי די פאל פון די ברייתא, אפילו מען וועט שפריצן די בלוט אין שבת, גייט מען נישט קענען עסן די פלייש ביז ביינאכט ווייל מען טאר נישט קאכן די פלייש ביז ביינאכט, ס'איז נישט קיין שבת'דיגע קרבן, טאר מען נישט קאכן די פלייש, אויב אזוי איז אסור עובר צו זיין אויף די עבירה. פרעגט די גמרא, ותרתי מילי לא אמר, ביי צוויי אנדערע איסורים זאגט מען נישט גיי זינדיג כדי מען זאל מרוויח זיין, והתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת תרומות, לאמיר גיין בקיצור נמרץ מ'וועט נישט אריינגיין קיין אריכות, אבער חבית של תרומה שנשברה בגסה העליונה, let's just imagine ס'דא א upper vat און א lower vat, גרויסע פלעצער ווי מען process ט וויין, ס'דא א גרויסע קריגל לאמיר זאגן א five gallon קריגל, drum barrel פון אויבן, און אונטער דעם איז דא א ריזיגע vat מיט הונדרעט פונט, הונדרעט הונדרעט gallon פון פון וויין, now די upper one איז תרומה and there is a leak, ס'טראפט יעצט אריין תרומה אריין אין די lower one, ובתחתונה איז חולין טמאין, יעצט די חולין טמאה קען מען נאך נוצן, פארוואס א מענטש וואס איז טמא קען עס נוצן, אדער א איד וואס איז נישט careful צו עסן בטהרה קען עס אויכעט נוצן, תרומה וואס איז טמא קען קיינער נישט עסן, אפילו א כהן וואס איז טמא טאר עס אויך נישט עסן. אז ס'דא א מצוה, די לשון די פסוק זאגט ואני הנה נתתי לך את משמרת תרומותי, טו א פעולה צו היטן מיין תרומה, be proactive ס'זאל נישט ווערן טמא. so ממילא האבן מיר דא א situation, וואס זאל מען דא טון? ס'גייט עס לאזן leak ען גייט אלעס ווערן תרומה טמאה, ס'גייט ווערן אויסגעמישט די חולין וואס איז טמא פון אונטער גייט יעצט ווערן תרומה טמאה, איז מודה רבי אליעזר ורבי יהושע שאם יכול להציל ממנו אפילו א רביעית בטהרה, דו קענסט ראטעווען איין רביעית, האסט א קריגל, פאר ס'גייט אריינגיין אונטן גייסט עס ראטעווען יציל זאל עס ראטעווען even though די rest פון די תרומה גייט יעצט אריינגיין און קאליע מאכן די חולין, you gonna save one קריגל, גייסט יוצא זיין די משמרת תרומותי, אבער by not doing anything גייט יעצט די תרומה אריינגיין אונטן אלעס גייט ווערן תרומה טמאה. ואם לאו. אויף וואס פארוואס זאלסטו עס נישט מעגן טון? האסט נאר א קליינע זאך. האסט א jar, דו קענסט טון נאר אביסל, should you do it or not? זאגט ער טו עס, מיט דעם האסטו יוצא געווען דיין משמרת תרומותי, האסט געטון דיין פעולה, האסט געראטעוועט. The rest is gonna go away. האסט טון וואס דו קענסט. No, די שאלה איז, if he's anyways not saving it, then why should he bother? What's the חילוק? It's anyways. No, he's saying look, it's anyways, it's anyways. דאס איז נאך א זאך, אויב פאר ער נעמט די jar, פאר ער לייגט אריין די די זעקס ounces, all of them are qualified to go in and be those six ounces. By filling up the six ounces, די זעקס ounces, ביסטו יעצט גורם אז אלע אנדערע גייט זיכער ווערן טמא. You're saving this and you're killing 10 אנדערע. יעצט ואם לאו, טאמער איז נישט מעגליך צו ראטעווען די רביעית תרומה פון טהרה ווייל ער האט נישט קיין כלי וואס איז טהור, רבי אליעזר אומר, מ"ח עמוד ב', תרד ותטמא, זאל די תרומה אליינס אראפגיין דארט, ותטמא ס'וועט אליינס אראפרינען, ס'וועט ווערן טמא, ואל יטמאנה ביד, אבער גיי נישט נעמען א טמא'נע כלי פאר ס'זאל אריינגיין אין די בור, even though מיט דעם גייסטו ראטעווען די חולין. By taking another barrel פון פון וואס איז טמא, און גייסט אריינלייגן די תרומה זאל אריינגיין אין די כלי, גייסטו ראטעווען אז די חולין וואס איז טמא זאל נישט ווערן אסור, אבער דו גייסט בידיים מטמא זיין די תרומה. so ס'איז א שטיקל catch 22. It's leaking, no, but you have empty barrel וואס די וואס איז טמא. די תרומה פון אויבן איז ריין. פאר זעסט ס'גייט יעצט leak ען, there is a timeline, it didn't start יעצט, correct. ואל יטמאנה ביד, אבער זאלסט נישט מטמא זיין בידיים. רבי יהושע אומר, אף יטמאנה ביד, ער קען אפילו מטמא זיין בידיים, דורך נעמען א כלי וואס איז טמא פאר ס'גייט אראפ אונטן, מיט דעם וועסטו ראטעווען די חולין. ווייל דא זאג איך פאר א מענטש, זיי עובר א עבירה מטמא צו זיין די תרומה, וואס גייסטו פארדינען? גייסט מרוויח זיין די חולין. אונז האבן פריער געזאגט א מודה וחטא כדי מ'זאל זוכה זיין איז נאר ביי די זאך אליינס, דא נוצט ער עפעס אנדערש. זאגט גמרא שאני התם דלטומאה קא אזלא, ווייל either way גייט עס anyway ווערן טמא, אויב אזוי טוסט איז נישט אזוי ווי דו טוסט עס בידיים, it's happening on its own, אויב אזוי איז נישט געפערליך. רבי יהושע פיין, יא, so רבי יהושע האלט היות אויב דו גייסט נישט מקבל זיין די תרומה גייט עס anyway ווערן טמא ווייל ס'גייט אריין leak ען אין די חולין וואס איז טמא, און נישטא קיין איסור מקבל צו זיין בידיים בכלים טמאים און דורך דעם מרוויח זיין אז די חולין טמא עט בלייבן אז מ'זאל מ'קען נאך אלץ קענען עסן. ווייטער ר' יצחק זילבערשטיין אין תפרי אבי זאגט אז ס'איז געווען א אינגערמאן וואס איז געווען אין תפיסה, און איינער, עפעס א היימישער רב פלעגט גיין געבן שיעורים דארטן, האט איינער פון די אסירי ציון דארטן פון די פון די וואס זענען דארטן אין jail אין ארץ ישראל האט געשיקט א בריוו מיט דער רב וואס געבט די שיעורים האט געבעטן ער זאל עס איבערגעבן צו ר' יצחק זילבערשטיין, מיט א אינטערעסאנטע שאלה, זאגט ער די שאלה איז אזוי, ער האט געטון אסאך הארבע עבירות, מ'גייט אים דן זיין, אבער ער האלט אז אויב ער גייט דערציילן זיין life story, און דערציילן ווי זיין טאטע איז געווען א גרויסע רשע מרושע, וואס האט מחנך געווען מיט די ערגסטע to be part of gangs און אלע terrible זאכן, ס'איז נישט זיין שולד, he'll get maybe half of his sentence off. האט ער געפרעגט אויב מען מעג זיך אוועקשטעלן און עדות זאגן against זיין טאטע. די שאלה איז, מעג ער זינדיגען מיט לשון הרע, כדי ער זאל קענען פארדינען דורך דעם אפשר, לאמיר גיין מיט א positive note, קענען אויפטון אזויפיל מצוות און מעשים טובים מיט זיין אינדרויסן, אדער קען זיין מצוות כיבוד אב איז מעכב פון אזוי טון. האט ער גע'פסק'נט אז ס'איז אסור אפילו צו זאגן א ווארט אקעגן זיין טאטע, און אויב ער וועט עובר זיין און יא רעדן אויף זיין טאטע, גייט ער עובר זיין אויף די איסור פון ארור מקלה אביו ואמו, איינער וואס שעלט זיין טאטע און מאמע, און ממילא די פוסקים זאגן ס'איז אסור צו פארשעמען די טאטע, נישט סתם צו שעלטן, פארשעמען א טאטע איז דער גרויסע איסור דאורייתא, אפילו אויב דו טוסט נישט קיין מעשה עמך, אפילו די טאטע איז נישט קיין ערליכע איד, דורך רעדן און שעלטן די טאטע, פארשעמען די טאטע ביסטו עובר די איסור. האט רבי יצחק זילבערשטיין געשריבן, איך האב אים צוגעזאגט אז אויב ער וועט נישט דערציילן וועט ער פארדינען סאך מער, ווי ווען ער וואלט פארציילט און try ט זיך ארויסצודרייען. ער האט מקבל געווען די תשובה even though ס'איז זייער שווער, האט ער געזאגט he's gonna do it, he stuck with it and he stuck it out. יא. כי אתא רב יצחק, רב יצחק איז געקומען, תנא האט ער געלערנט, ער איז געקומען פון ארץ ישראל צו בבל האט ער געלערנט די following ברייתא. כבשי עצרת ששחטן שלא כמצוותן, די קרבנות פון שבועות, עס געשחטן שלא כמצוותן, איז די הלכה פסולין זענען פסול, איז תעובר צורתן גייט עס לאזן דארטן די time slot should expire, ויצא לבית השריפה און ס'וועט דארטן ווערן פארברענט. אמר ר' נחמן, מר דמקיש להו לחטאת תנא פסולין, דו גלייכסט צו די כבשי פון שבועות צו קרבן חטאת, די כבשי עצרת צו די קרבן חטאת, ממילא זאגסטו אז אויב מ'האט עס געשחטן שלא לשמן איז עס פסול. רבי יצחק לערנט די ברייתא וואס שטייט אז די כבשי עצרת וואס מ'האט געשחטן שלא כמצוותן זענען פסול, ווייל האלט מ'גלייכט צו די כבשי עצרת צו חטאת וואס ווערן פסול אויף אזא סארט אזא סארט וועג. so די פסוק וואס ברענגט די קרבנות דארטן ביי שבועות שטייט ועשיתם שעיר עזים אחד לחטאת, חטאת, ושני כבשים בני שנה לזבח שלמים. so מען דערמאנט די חטאת גלייך לעבן די שלמים דא אין פסוק. so לויט רבי יצחק, די ברייתא וואס ער ברענגט האלטן ס'דא א היקש צווישן די צוויי. אזוי ווי א חטאת ווערט פסול ווען די שעכט איז שלא לשמה, יעדע קרבן וואס ווערט געשאכטן שלא לשמה איז כשר חוץ די חטאת און די פסח. אויב אזוי די שלמים פון שבועות איז אויך פסול אויב עס געשאכטן שלא לשמן, even though אלע קרבנות סתם אזוי וואלטן געווען כשר, but it has די category פון א קרבן חטאת. so טאמער דו ביסט אמאל מיט א תלמיד חכם דו ווילסט אים impress ן, פרעג אים וועלכע קרבן חוץ פון א פסח און חטאת אדער א אשם לויט רבי אליעזר ווערט פסול all the way אויב עס געשאכטן שלא לשמה. די תירוץ איז לויט רבי יצחק אין די ברייתא די כבשי עצרת אויב מען האט עס געשאכטן שלא לשמן, און מען זעהן ס'דא נאך א ברייתא די איל נזיר וואס ער האט אויך ברויט מיט פלייש און דער similar מיט דעם אז ס'וועט זיין פסול אינגאנצן. so תנא דבי לוי, צום בית מדרש פון לוי איז ארויסגעקומען א פסק, דגמר ער לערנט ארויס, שלמי חובה משלמי נדבה, תנא ער האט געלערנט ער גלייכט צו נישט די חטאת צו די שלמי פון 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 שבועות, נאר ער לערנט אויס שלמי חובה משלמי נדבה, ער גייט לערנען תנא ער גייט לערנען אז די כבשים גייען זיין כשר. ר' נחמן טענה'ט, ס'דא א תנא, א מדרש, א ברייתא וואס ארויסקומט פון בית מדרש פון לוי, ער גייט עס באלד צוברענגען, אז אפילו שלמי חובה וואס מ'האט געשחט'ן שלא כמצותם זענען כשר, דאס הייסט די כבשי עצרת זענען שלמי חובה. נאר ר' נחמן איז מסביר די reason איז ווייל ער האלט אז מ'לערנט ארויס בעסער שלמים פון שלמים, even though איינס איז א חוב און איינס איז א נדבה, שטערט מיך נישט, but ס'נאך אלץ א שלמים, I'll rather go that route. דתנא לוי, ווייל לוי האט געלערנט אין א ברייתא. ושאר שלמי נזיר ששחטן שלא כמצוותן, די אנדערע שלמים פון א נזיר וואס מ'האט געשחטן נישט אזוי מיט די ריכטיגע מחשבות, מ'האט מקטיר געווען די אימורים אויף די מזבח מען עסט די פלייש, ולא עלו לבעלים לשם חובה, דער נזיר האט נישט מקיים געווען זיין חובה ער דארף נאך אלץ ברענגען זיין קרבן, ונאכלין ליום ולילה ואין טעונין לא לחם ולא זרוע. now פון דא לערנט זעט מען די תנא פון די ברייתא האלט אז די שלמי חובה, דער נזיר ברענגט דאך ווייל ער מוז עס ברענגען, ער איז טמא געווארן during די 30 day cycle און ער דארף עס ברענגען, אבער ער האט געשחט'ן שלא כמצוותן שטייט ס'איז כשר. אויב אזוי דער ברייתא דינגט זיך מיט ר' יצחק וואס פסל'ט כבשי עצרת וואס מ'האט געשחט'ן שלא כמצוותן. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. ס'איז דא א ברייתא אין מסכת זבחים א מענטש וואס איז מחיוב געווארן צו ברענגען א קרבן, א אשם בן שנה. א אשם בן שנה מיינט פאר די ערשטע birthday. דאס הייסט ס'שטייט אין פסוק ביי זיין קרבן א כבש. די definition אויף כבש מיינט פאר ס'איז געווארן איין יאר אלט. אנשטאטס דעם והביא בן שתיים, ער האט געברענגט א קרבן וואס איז שוין אלט within די second year, עס הייסט פאר די 2 יאר. אדער בן שתיים, ער איז געווען חייב א קרבן וואס איז שטייט איל ביי אים. אויב אזוי מיינט עס one year plus, past one year ביז די צווייטע יאר, והביא בן שנה, ער האט געברענגט א one year קרבן פאר איין יאר, איז די הלכה פסולין זענען פסול, ותעובר צורתן גייט עס לאזן דארטן ליגן א גאנצע נאכט, ויצא לבית השריפה מען וועט עס גיין פארברענען. אבל עולת נזיר, די עולה פון א נזיר, שטייט אויכעט כבש בן שנתו, ועולת יולדת, ועולת מצורע, שהיו בני שתי שנים ושחטן, ס'איז געווען אלט 2 יאר, מ'האט געשחטן די קרבנות, ס'האט געדארפט זיין א יאר אלט, כשרין זענען כשר, ביי די דריי קרבנות איז דא א צורך, די official קרבן איז. כבש בן שנתו. Now, מיט דעם אלעם, דער מענטש איז געגאנגען האט געשאכטן די צווייטע יאר, ער האט נישט יוצא געווען, אבער די קרבן איז כשר, מ'גייט עס מקריב זיין אויף דעם מזבח, ווייל איך גלייך עס צו צו א עולת נדבה, אזוי ווי ביי עולת נדבה, אויב ער האט געמאכט א נדר צו ברענגען א בהמה די ערשטע יאר און ער האט געברענגט פון די צווייטע יאר איז די קרבן כשר, די זעלבע זאך ביי א עולת חובה. כללו של דבר, כל הכשר בעולת נדבה, טאמער בדיעבד וואלט עס געווען כשר ביי עולת נדבה, כשר העט עס אויך זיין כשר בדיעבד ביי עולת חובה. וכל הפסול בחטאת, א זאך וואס איז פסול בדיעבד ביי א חטאת, פסול איז אויך פסול באשם חוץ משלא לשמו, חוץ ביי א קרבן וואס איז געווען שלא לשמו, וואס דעמאלס ביי א חטאת וועט עס טאקע זיין פסול, but the rule will not apply, די parallel rule ביי די אשם וועט נישט apply ען, נאר ביי די אשם וועט עס זיין כשר. ווייל לכאורה די ברייתא איז א סתירה צו די ברייתא פון רב יצחק, ער האט געזאגט אז די עולת חובה וואס מ'האט געברענגט ווען די בהמה איז אדורך די proper age איז כשר, אין די ברייתא פון רב יצחק זעט מען אז ס'איז פסול. זאגט מיר יא, ס'איז נישט געפערליך, האי תנא תנא דבי לוי, אונז האבן שוין געזען ס'דא א שיטה וואס האלט אזוי, כ'ווייס even though ס'איז נישט ידוע אז לוי האט געזאגט די ברייתא, זאגט די גמרא אז פון בית מדרש פון לוי האט מען שוין געזען די שיטה, יא דו האסט א צווייטע תנא, okay ס'דא א צווייטע תנא, כ'ווער נישט נתפעל, ס'איז נישט קיין סתירה, האסט איין תנא וואס האלט אזוי, איין תנא וואס האלט אזוי. תא שמע, נאך א ראיה against ר' נחמן פון א ברייתא וואס לוי ברענגט, דתנא לוי, לוי האט געלערנט נאך א ברייתא, אשם נזיר ואשם מצורע ששחטן שלא לשמן, א אשם פון א נזיר א אשם פון א מצורע מ'האט עס געשחטן שלא לשמן איז כשר'ן, ולא עלו לבעלים לשום חובה דער בעל הבית האט נישט יוצא געווען זיין קרבן ער דארף ברענגען א צווייטע קרבן. שחטן מחוסר זמן בבעלים, אין other words, די קרבן איז געווען די ריכטיגע קרבן, but די בעל הבית didn't, די his clock didn't get past the right time, אין other words ס'דא פארשידענע קרבנות מ'קען נאר ברענגען די אכטע טאג, יא טאמער ער האט עס געברענגט די זיבעטע טאג האט ער איז עס נישט qualified, או שהיו בני שתי שנים ושחטן פסולין, אדער די קרבן איז געווען פון 2 יאר אלט, ס'איז נישט די ריכטיגע עידזש איז עס אויכעט פסול. יעצט ואם איתא, אויב ס'איז אמת לויט ווי אזוי ר' נחמן האט מסביר געווען די ברייתא פון בית מדרש פון לוי אז מ'גלייכט צו קרבנות חובה צו קרבנות נדבה, ליגמר משלמים וואלט מען געדארפט ארויסלערנען די דין פון א אשם פון א דין שלמים און זאגן אזוי ווי ביי שלמי נדבה איז כשר אויב מ'האט עס געשחט'ן די צווייטע יאר, ביי די אשם זאל אויך אזוי זיין די הלכה, פארוואס זאגט די ברייתא אז די אשמות וואס זענען above the proper age זענען פסול? זאגט די גמרא שלמים משלמים גמור, א שלמים פון איין סארט שלמים, שלמי חובה פון שלמי נדבה קען איך טאקע ארויסלערנען, אשם משלמים לא גמור, די אשם פון איינס פון א נדבה קען איך נישט ארויסלערנען, איך קען ארויסלערנען די דין פון שלמי חובה פון שלמי נדבה, ווייל ס'איז די זעלבע סארט קרבן, אבער ארויסלערנען די דין אשם פון א שלמים דאס קען איך נישט, they're completely different categories פון קרבנות. פרעגט די גמרא ואי גמר שלמים משלמים, אויב לערנסט ארויס שלמים פון איין שלמים פון צווייטן, ליגמר נמי אשם מאשם, זאל מען ארויסלערנען די אשם פון א צווייטע אשם, אשם נזיר ואשם מצורע, מאשם גזילות ואשם מעילות, אזוי ווי אשם גזילות און אשם מעילות זענען כשר within the second year, זאל מען זאגן די אשם נזיר ואשם מצורע even though ס'דארף זיין פון די ערשטע יאר, בדיעבד זאל עס זיין כשר ביי די צווייטע יאר. אדער פארקערט, או אשם גזילות ואשם מעילות מאשם נזיר ואשם מצורע, אזוי ווי אשם נזיר ואשם מצורע זענען כשר די ערשטע יאר, זאל מען מכשיר זיין אשם גזילות ואשם מעילות וואס דארף צו זיין פון די צווייטע יאר, אויב האט עס געברענגט די ערשטע יאר זאל עס אויך זיין כשר. אין other words, אלע קרבנות און אשמים זאלן זיין כשר סיי די ערשטע יאר סיי פון די צווייטע יאר. פארוואס זאגט די ברייתא אז אשם נזיר אשם מצורע זענען פסול ווען מ'האט עס גע'שחט'ן די צווייטע יאר? אמר רב שימי בר אשי, דנין דבר משלא בהכשרו, מדבר שלא בהכשרו. א זאך וואס האסט געטון נישט די official date גיי איך ארויסלערנען פון א צווייטע זאך וואס איז אויך נישט געווען די ריכטיגע date און אויב ס'ארבעט דארט עט עס ארבעטן ביי די צווייטע פלאץ אבער ואין דנין דבר שלא בהכשרו מדבר שבהכשרו in other words אויב זיין official צייט איז year two ברענג מיך נישט קיין ראיה פאר א קרבן וואס איז officially year one און דו האסט עס געברענגט צו year two. די שלמי חובה וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמו משלמי נדבה וואס מ'האט געשחט'ן שלא לשמו קען איך ארויסלערנען. היות די שלמי נדבה זענען כשר בדיעבד, די זעלבע זאך די שלמי חובה וועלן אויך זיין כשר בדיעבד. אבער ארויסלערנען אשם נזיר וואס די ריכטיגע צייט איז בן שנה אחד, ס'זאל זיין כשר בדיעבד ביי אשם גזילות וואס איז ממש לכתחילה ביי 2 יאר איז בכלל נישט similar. זיכער אשם גזילות בן שתי שנים איז כשר. דאס איז זיין official צייט, so וויאזוי ווילסטו ארויסלערנען און צוגלייכן אשם מצורע וואס officially איין יאר אלט אז ס'זאל אויך זיין כשר ביי די צווייטע יאר? פרעגט די גמרא ולא, מען זעט נישט אזא מציאות, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מנין ליוצא, וויאזוי ווייסט מען אז אימירים וואס ארויס אינדרויסן פון די עזרה, שאם עלה לא ירד, מען האט עס ארויף, מען האט עס נישט געדארפט ארויפברענגען, ווייל אויב מען האט עס ארויפגעלייגט בדיעבד אויף די מזבח, וועט עס זיין כשר, כ'וועל דיך עס prove ן, שהרי יוצא כשר בבמה, זעט די גאנצע יסוד פון במה איז ס'איז נישט אין די בית המקדש, בדיעבד, כ'מיין א במה איז געווען כשר, אויב אזוי בדיעבד ס'איז ארויסגעגאנגען וועט עס נאך אלץ זיין כשר. זאגט די גמרא, תנא הזאת תורת העולה רבי סומך ליה, די תנא וואס לערנט די ברייתא פארלאזט זיך די זאת תורת העולה וואס ברענגט ארויף אין עטליכע פעלער וואס שאם עלו לא ירדו, איי די וואס מען ברענגט פון א במה איז נישט אלץ א עכטע מקור, די reason פארוואס מען ברענגט עס איז סתם אלץ א אסמכתא, מען זעט שוין אזא סארט זאך אז אפילו עס איז געווען אינדרויסן און נישט אויף די ריכטיגע territory איז אויך געווען כשר, on that note, לאמיר דאנקען רבי ציון פארן קומען, thank you for listening and have a wonderful evening און א גוטע וואך.